Yaparken Atatürk'ü düşündüm. Atatürk'ün bize emeğini, saygısını, bize Kurtuluş Savaşı'na armağan ettiğini, bütün Atatürk'ün yaptığı şeyleri düşündüm ve bu resmi ona göre yaptım. Edirne Doğa Koleji öğrencileri tarafından Saraçhane Caddesi'nde Mustafa Kemal Atatürk temalı el işi resim sergisi açıldı. Sergi kapsamında öğrenciler doğal ve geri dönüşüm malzemeleri kullanarak Atatürk temalı birçok farklı eser ortaya çıkardılar. Yaptıkları eserleri Saraçhane Caddesi PTT Hizmet Binası önünde sergileyen öğrenciler çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Resmimizi çöp şişlerden bir de fanus taşından yaptık. Bir resim. Bir resim. Resmimizin burada olduğu için çok mutluyuz. Yani çünkü çok emek verdik. Bayağı Bir emek verdik. Hocamıza teşekkür ediyoruz bize yardımcı olduğu için. Bunun için çok yani emek harcadı. Bunu değişik renkli boncuklarla yaptı. Atatürk'ün imzası ve yüzü gibi şeylerle. Sergi Edirneli vatandaşlar tarafından da büyük beğeni topladı. Sergi sorumlusu Görsel Sanatlar Öğretmeni Meltem Uçar, sergiyle öğrencilerin Atatürk'e verdikleri önemi anlatmak istediklerini söyledi. Öğrencilerimiz resimlerinde Atatürk'e verdiği önemi anlatmak istediler. Doğal malzemeler kullandılar. İşte kozalaklar gördüğünüz gibi, yapraklar, boncuklar, artık malzemeler, artık kartonları değerlendirdik. Biz zaten geri dönüşümlü olarak malzemeleri kullanıyoruz. Gazoz kapakları, şişe kapakları, her türlü malzeme bizim doğal çalışmamız. Sergimizi daha önce okulumuzda sergiledik. Bütün halkımıza göstermek istiyoruz Atatürk'e verdikleri önemi. 19 Mayıs haftası da gelirken tam zamanı olmuş oluyor diye düşünüyoruz.